Hola. Hola. Estamos presentando el crowdfunding del precioso disco de Cómo suenan los besos, que está a punto de llegar. A puntito y nada, esperamos que cuando llegue lo escuchéis todos y todas y os encante. Y lo hemos hecho con mucho cariño, Con mucho amor. y estamos deseando ya que salga para que lo podáis escuchar, tanto los y las más jóvenes como los más mayores. Y nada, que esperamos que os guste un montón. Muy bien. Adiós. Es un cuento infantil que nos cuenta la historia de dos amigos que buscan y quieren descubrir los distintos tipos de besos que existen en las diferentes partes de nuestro planeta. Y con nuestra banda hemos querido poner música a estos besos que los protagonistas se van encontrando y ayudarles a dar sonoridad a su viaje. Es un álbum ilustrado que será impreso en papel con partituras incluidas de cada tema. En total, el cuento está conformado por 8 tipos de besos con sus canciones correspondientes. Cada partitura tiene un código QR que te llevará directo a la pista de la canción en nuestra página web. No es solo para peques, también para familias, para docentes y para cualquiera que quiera disfrutar con un cuento musical. Es un proyecto que pretende nutrir un cuento infantil con canciones compuestas con mucha conciencia y delicadeza. La idea es que el cuento ilustrado sirva como material para iniciar la primera infancia en disciplinas como la literatura, la geografía y la música. Por todo esto queremos lanzar nuestro cuento. Más abajo podéis encontrar la descripción de nuestro proyecto y las recompensas que os ofrecemos si nos queréis ayudar. ¡Vamos a escuchar cómo suenan estos besos!